Hello guys, maniud to ta. Lord, salamat kay Ginoo sa pagkaon. Panalangin ni kini makahatag usog ka maayo panlawas. In Jesus name we pray. Amen. Mga unta guys. Thank you Lord. Bulad og talong ang akong sudan guys. Leftover na ni siya guys sa among pamahaw ganina. So ako ra man isa gihapon karon maniud to kay nag-eskwela na pud ang mga bata. So mani siya nga ako ang kaonon kay ron dili masayang ga ug dili na ta kinahanglan pa nga mo gasto pa. Tipid-tipid kay mahal kayo ang tanan palitonon karon unya lisod kayo ang kwarta pangitaon unya dali ra kay ang kwarta gastuhon unya labi na kay daghan ta og estudyante so kinahanglan kabalutan mo tipid or diskarte na lang gyud para masulbad ang tanan panginahanglan uban sa tabang sa Ginoo ubanan ginatog pagampo ang tanan bahala unsay mga problema mga moabot. Pasalamatan gihapon nato ang Ginoo kay ang tanan problema adunay kasulbaran man dili man permanente ang problema kundi ang problema lumalabay ra na siya na ay solusyon ang tanan. So enjoy lang gihapon nato atong kinabuhi guys. Basta balag pinubre basta kay happy uban ang Ginoo sa ato ang pagkinabuhi. Masipyat man ta dili man ta perpekto nga pagkatao pero ningkamot tag uban sa grasya sa Ginoo nga ang tanan mahimong hapsay ang dagan sa atong kinabuhi lami kay ang akong pagkaon guys. So salamat kay sa inyong pag-uban ako sa akong pagkaon paniud to karon ug unta kamo pod nga kapaniud to na mo. So daghan king salamat guys sa inyong mga suporta, sa inyong pag-heart, sa tanan-tanan guys. Dili ni nako mahimo